Langbung ding pialong CEM Interaction Program paman pon si rat kisung kiduk aputak cethan cimumpon. Rita Kramsapi All Party Hills Leaders Conference pen kachi o bangki thangnat kanohok avi pusi All Party Hills Leaders Conference Women Wings Bukajan LACC atum kijong. Karbi nimrokom aron jutang barim aron pen inud khai kaprek abang phua phan kur kepon. Karbi Anglong live adaba birtang ton pen arjupanik tha. Karbi Anglong Autonomous Council team Karbi Anglong atum pen patir piponsi constituency ko ra trok along ta public interaction program aphan kisik chedang bom asonsi kaprek constituency along ta do bomlo. Lason se Singhason constituency arlo langbung dimpi pathu aklamalong ta arkoi ni phaing kora troxier ni public interaction program amai kang nipon kedam tangar ni team keja CM Dr. Tuliram Ronghang alam chak pherang kiang no ke pachinia teng chipa pleng si bangso interaction amai deng ponlo pinpur me Karbi Anglong Autonomous Council CM anghoi kang ni sar angbong pen alang lihan lo alo apeng le kichak lote aseta karklipu asonsi arkoi ni phaing kora troxier ni abangki rad anglo amatsi arjap nang chetong dunlo bangso interaction a program laki rongarat pen chethan chimum pulote rada kisung chini ne deji pura alangli team pen rongarat akisung ke boy kedo an tovar me lang pen ke chenglok ason kaching thuramo rad along konatsi kilelema lapen konatsi kedama kedamdema aputhak radatum inut pen jingki chethanpon Singhason arlo ongdung aradatum methang akisung alam chepaklang don CM Dr. Tuliram Ronghang along chepaklang don lo bangso kisung ateng Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang seta ECC pen kepachunji aphan lamchak iteka anparta radatum pinput alo kipajir ateng piningang bong pachun pon etpo puta CM rada thingno lamchak chipipon bangso amailong rongasar tumaphan village code alo setami ron pajir pon bangso amailong rada kisung ason kedoan department atum rad arideng kepale damji aphan officers engineers SO atumaphan hukum pipon tanglo Ain penisi kacung riduni lapuan lo, jadi le tumapan, juhajong, sergeram ram amang kepathek arni, alangli MLA sar, sitame alangli lamcak kipi dekan, office building aparma, lasilahai hui sitame, milihin ben sitame clarification nang cuar didun pula, mili sergari gembra ahin pen, lapen ke, lahai kisung, mili tumalog penangan dulu. Kasih solam milihin pen parat pen mili rong sar ke kali sih kami mili si rong sar kita rong shop pen mili si kijapon nasi semlo nasi kami tuan kacau yang dijun lo nasi ni tuan kapten pen asoban nang deng pipon ason ten misenji pusi. Rosang ho, aja tanang tangalat abe nilai tuwe hatame baji sia MP kahai MLA kahai engineer secretary pen dak Singhason tuar hawar penceng lo kona na si tuar ke claim ni ma la so dai ditum baji sian sini tum kapitan na itu mathanang ne je tin Karbi Anglong ke je ase chak lok long te la ke akli bekti na tu mathanang ne don male to lingar hon pinan di mune tum na pudun do ko pila rapen jingki je thanan nang po rapen pilo jingki than mohe tin daron nang thalok Karbi Anglong konsil ke na tumong sinalung kok lo dak siket pio pisar tuman nili mobil yaro tumben de ceng lok dak sigalo na tum sini tu mana pihak na tu abiar sini tum do na tu thak kite da tu ne singa songa rat abiar tum sini tum do Karbi Anglong rat abiar tum si king di sini tum do na tum bhane tum bypass kori re na tu makemman isi ben kapitun dia phat tim Karbi Anglong tum klem Dokter khane tim Karbi Anglong to na to pin pura lo isi ben kapitun di phasekan ni don marle to irum kacingri kacing mai kacing ki kacet thak
pen sejarah saya yang dia tu bicu lagi. Maya Long, Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Pen Kichenglok, MP Amar Singh Kiso, MLA Dor Singh Ronghang Lapen EMs MECs Atum Chitong Dunsi, Mai Ing Samjin Pen Pichun Pon. News Report, Karbi Anglong Live. All Party Hills Leaders Conference Rachari Asongalong Kachipang Tangkring Women Wings Chunbang Pi Abarim Rita Kramsapi Kedamtang Porhut All Party Hills Leaders Conference Rachari Asong Penche Osi Kaprek Asongalong Chipa Ogdun Bangso Putak All Party Hills Leaders Conference Rachari Asong Women Wings Bokajant LACC Atumpen Pirangkia Mai Padopon Kidamtang arkoi ni phaing ko da troxier ni pherangkia maikang ni ponahut alang litum pen ki jong pona tengki Rita Kramsapi All Party Hills Leaders Conference asong pen kachi o mati song kaprekalong kachi pa ogdun ke All Party Hills Leaders Conference aphan thangnat akana hok avi pusi Women Wings Bokajan LACC atum pen ningje pon mane anang soalong women wing pen jalan no uthek dure Kita pun orang menurut kecini itu enjot itu kita kondom pen menjakan cipta alang pani itu bukan tapi dan silang pen bukan di keseng alang panci kalau alang yang seng orang alang hasil keseng lihat pen akina kita ikan odong pen kita orang bukan lok nang pani penalti bukan penalti nang tidak penalti mani itu aparti itu nang tangka poisa tiluk dan panang bayi berutang pinang kau dunjima di sini panang itu oh jadi ni aja tu nenang bayi stamina ni konkret ada ni di maju plan nak bayi tak kali ni kan ni ke hang so party long ke dia isar di than pon di Japon di mumpon lah hai minggu job ni hang ni kan sampai sini gitu kasi ni kan ka poisa pen ni ke nenang bayi stamina ni de kasi ni kali nanti normal ke alang bang ke mangi tangka poisa na tu si lang long normal ke alang bang si tangka poisa na tu ada na tu dam jinang na lo ati alang pani ka chi the tik pen jalang sini no ke seng lo kon tu dai su pha tu dam no man ke no ni kun phan lang ke so lo min ding phan ke nang o kang buk chi tu ni hon duk lo Kidamtang ningkan trok senior cap aprang pen Karbi Anglong Sorlo mati Women Empowerment aputak awareness anparta atokano kedoni marli atumaphan aning ke parungsi khai reng nang jipu kachisong nang japonsi kachisong achataya long nimarli tum nang baritilo bonta Rita Kramsapi nonapor nimarli atoma phantowar ebeng nang otekang prong ke ningduklo lapen akaprek asonglong kidonjui ke manghumeme puta ningje pontu nili tuma phan non Rita Kramsapi wabang bokajan LA along our men wing atum phun nang kachip kor nili long nang kachipa ok dunji pu ame kri mek lang pen kwalam la solam bangsi nili voidun po lasi nili tumke ime kri mek lang kali nona bangke isi bangke claim mesen po damisen po puni tum bangke isi ining ka charong thu kido thu lo ko banglo athe pipon ma polote alang di central long pilo women wing ke secretary in charge thula la an ar pukit he pitam pentani tum han women wing tum phan nang pang tangji abidi ajak ko ngabang nang than the pin pen si alang li ako president ke hang thu po bangke nili tum da che don the the suru kothar a constituency penta la sini tum phan doi si nili tum han suhi nang parung toy la hai ta dolo setami nili tum order dur alang mimi po jo ni tum claim ta claim pipe la sorting sini tum claim bom lo ni tum president aveda setani tum alang ni secretary do hoi pestami tum claim thek bom lo akono setami non ki wangji setani tum sira so ateng sini tum claim thuji ansu se paching proji phani tum ansu se chija pon thuji an athe order dur ke no along bangke ni tum non bangke job ta job don lo phone nang ka puri punoi lam the nang ka ching ti punoi political alam bang padam de hai kachisong alam padam de nili tumha phun le nang por seta ining pathek long pathir plung ala so alam bang nang than thek thek All Party Hills Leaders Conference along ke claim kedam ning ke hang chirap chito dun nang ji lepute arpu aphan chot kalidet nang ji lapen power hunger aphan pulote lasona leaders aphan ke APHLC asong long ke mentu neta dim klong chak thek the puta phirang kia mai long pen ningje pontu
alangli rada theng no la penge media long sitame la penge Facebook page along sitame alangli aninga lo lambang alangli chipaklang lo je alangli people si la so a women wing arpu ga chi oma polote alangli phan ke president arpu pek pede po pusi alangli media theng no sitame alangli jai lo la pen son si chi thang lo to ala so pek pede po si alang la pu son lo polote alang jong si alang phale aprang pen jai kathar sar sitame la bang so president arpu pek dat lo poson te non nili tum Karbi Anglong lai pecha si women wing tum ke mang hu son si mande ko abang alang li phan president arpu pek dat lo bolte nili tum an sitame NGO na thu si chepa okdun lapo lason ang dengang semin nang le deji pusi jai kathar alang li phan study lapen lo lasi laso penajok si alang li sitame la puson pek pedet lo lasi laso aki sung penke nili tum setame joklong plolo la ke jai sar phas tami churo lo la penke alang li phan question hini nili karju dam nai athedo ke alang si president aning ke hangred ma alang li phan mane rat mane ka churung pon se alang li phan la president ar puaning pahangred la soni alang li phan alam the karju nei do sangti dipen present tirang Karbi Anglong Live. Dongkamukam Chinghon Be Arong Amikar Gonodas Ahemtun Aphan Hamren Nokterang Chandra Be Amikar Rajan Be Ahemtun Along Kurjon Keparlupon Isi Akhayalong Ing Choklong Ajutang Pen Non Puta Ke Kroy Keding Bom Polote Karbi Akhay Atumta Isi Akhaylo Labang so khai aphan lang mun thidam par sik pa me pen khai kang thimpusi pang thekpon pa milu Karbi khai lake alama ki apindeng sompot anparta jutang jubat pen kedanglok kardom kardi adhorom thirklong bangso pen ajoksi khai kang thim aman kachilong iklo Birthe mindar keplang hut kopi ko sonma halabangso aporom puthi non puta ilitum akhailong thirklong bangso pena joine akaprek akhaya tumpenta Karbi akurjon along nangkachepa okdun aprang aove akai penta ilitum dengbom lason si hamren MSC constituency arlo nokterang pua hawaralong edon bearong amikar Rajen aboha along arkoi gidamtang ni phai ingkore trok ani hemphu pengkarkli chardompon labangso hemphu pengkarkli pon ani amatsi inud gonodas pu ahemtun atum Karbi akurjon be ahemtun along kurjon kachipa okdun abirta Karbi Anglong Live executive editor rongbong terang birta nangpali Gonodas alangli rong laki West Karbi Anglong alo dongkamukam Chinghon Be amikar pusi Karbi Anglong Live aphan nang pachini dun labang sorni kur ke parlupon Gonodas ahemtun along pen bangkit hom aphai dun kur ke deng bangkit hom abang phi aphan Karbi akhaya long hako angthun atomo timi ateng pen honjeng kokponsi aku rajon chot kali amen amun ansitame larpon pamilu honjeng ke kokpon gonodas aphan sarthepe lapen alangli sopi jesidas aphan basali bepi pusi hemphu mukranga hirjume hangpon pamme pen besangho ahemtun atum labang soarni pen hokdam pamilu Lahan chot kalisi arnisiani gonodas abangpu achor sangpi nilim huwum alangli phanta Karbi akursi pachetok ponpo labang solam kur kedeng gonodas alangli pen Karbi Anglong Live aphan pachini pon gonodas pu abangpu pini pen be senot ahemtun adeng aphan chepa okdun pen SGB Rajan be asopolo Kur ke ponvek abangpu Rajan Be ke pachinia tengki gonodas abangpu aphan amen ki irpon abangpu amen laki Professor
amen nili dorsing apo amen si irpolo labang ke mane ni puang mo antame mane adakbam no masala ke sa chebi si irpolo la pen hala ni sodo hala jasi bepi kulahadi la so phanta nilipini penke nilingjir pi hala rom phar hem kapoche don tang amen sir ponlo basa pi bepi sir ponlo basi labang so rona teng benangke alang phan pini ni chapa ponlo huai pista me hako hem pumukang kichikaro te me pa ponlo kur kedeng vek abang pu gonodas alangli arnisi arnile Bengulia khai pu voi phit sitami pini arani penki asar bura rajen belapen asar pi moina rong pipi mate alang litum aphansi api apo pame ikpo labang solam alang li sarpi mamoni rong pipi pen nangge paklang dun alam tapi dia kana bangke ala guna das bangke tolong nelo satu di si tok nang ko alang bangka tapi noni prang ban anke pini kani prang ana bangke non la rajan di la pen mo yara di bangke apa ya polo he kita mila iprang bangke kisu yun kisu ki poyan ta sop tak kira berapa ya nang ko tapi pini pen ana bangke la sa pini kata cuma ta apai aku bangka kita pini nang ko kasi gula sakiti apai bangka lasi Dang te donatum kur kidun vek abang phu gonoda sabang phu alang li lam the kopi ko son lo Karbi Anglong live aphan nang ka chichak dut dam kangtung lo kadam kardom sabra phang ching hon yalam putha kesu sudak suluk sop ne jinghon po ne phang jinghon lo kai ke dopo nang li somar phai bang kon lo inut alus so hem sore pipot pi lo la nikim lagu monipuri pi non ke rohan pi saban ko rohan pasapi rohan pi man kardom ahok lo bangso jai me kedeng pon hemphu peng karkli ani pen pachiton ponsi gonodas ahem tu naphan honjeng pen arijak ar along kokpon pa me pen karbia khailong be senot ahem tun along thapon pa melo bangso jai me galong bang ke thom abang phu aphan kurjon ke thapon along bang krehini abang phu abang phi atum penta achite kachirot pu angdeng along aronatang chipachok dun lo karkli ka phejo dun sai kachirap dun abang phu miji be alam the penle womut vokan aputhak arju iksina benda tu Karbi Arondo zipinia ni dat ni ko ni mutu meher ba asim so ho mutu da kuri pon deng pon kurjon ajeng roi thapolo si pini ba so program santa relang tumla kuri pon jon pon yude pen tum santa relang da kan misen la pengen la no ho misi usman gibi ti anta ne tu ai te jerono konglo tekar di pulo lage lepas so program mangta litum pijum ramelo mud akan mesen lepen ajite jerot er pen api lang tirdong dam ante ajeng aroi ta amud akan mepik silap pini ajite jerot mukha tuman lepen kur pon deng pon tuman ta lang ajeng ai the aroi the long po tumen ai the bulo de soli so yo the do kan labang so kur ke pona jai megalong rongi si don rapen ke chenglok penangan thoi inglong hembang arat an chetong dun si hemphu mukrang lapen pira sinja ahirjume pidun news report rongbong terang Karbi Anglong live kidam tang surini ro engkor apli aning kan rongbong khat lapen upper de huri singnar arong an towar kasemar padupon lo bonda kedam tang aningkan hut ke patang terek ajok dehuri ahawar arat asar pimar atum thur pakpen towar nang patang pivek nang jilapen laso sek dampar mati akardi karthang kewang ason an wanong lepusi ning jepon lason si rongbong khat lapen upper dehuri singar arong an
aphan sarkar pen towar kasemar pi pedopon lo bonda ke dam tang surihini rain kora planning kan towar kasemar pangcheng det pen non pon ta ke patang tere ka jok de khuri hawar arar atum sarpi maratum thurpak pen towar kasemar nang patang pi nang pupusi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Longhang MLA Dr. Numal Mumin EM Richard Tok Vietnam aphan ka chuning ri padopon Jin pen arleng the tung phan ta me chuning ri lo ni tung ma phan nang bonai pi patang pa pram nang pola number khanang le ko ni li tum la bang so towar ki ik thing atowar ni tum dam long nang pola si Dr. Tuliram Rong hang la pen Richard Tok bi Division EM Parda me MLA Dr. Numal Mumin alang li tum phan sa me ni tum chuning ri par pik lo la de huria towar ni li tum ma phan mi sen pen nona ma prap jin pen nang bonai pi patang po nang po la sinang li tum phan ni tum de huri arat asar pi mar hoi pen nang chuning ri lo mi sen na towar non prap jin pen ni li tum ma phan nang bonai pi patang tha po sinang li tum phan chuning ri lo la pen towar bang kasilam bo mapor huda bang ke dampar mate akardik agaria bang nang che hat dunde det nang ji la pen towar kasilam bom apor huda bang ki wangwe det nang ji pusi te hang padopon athe bang so towar bang prabjin penilitum aphan towar bang nang patang pi vek nang poputa dehuri ahawar arat animali atum pen ningje pon ken patang papram nang pola pen ke la ka do ve phantame nilitum la dai huri jeng ke the ke ding tum hanstame chuning ri lo apa du sitame nang khang dun denon atheke mithang atowa la pen mithang ki joi ki ji phan asin nang litum the phanstame chuning ri lo thangna ta nilitum phan kheno nang pudun ri no atheke patang serak lo ti mithang awar sai sitame misen po du la sila so ali bang patang po la sila an su se ki patang dab ja phan akola pen ke inding rong pik lo ke dam ke wang an su se ki sung apon non ke joy la sing bi si dum phan la so Richard Tok bi phan ta ti rup pik lo inding sam pik lo News report Karbi Anglong Live Det pia dangalong NDA mate Prime Minister Narendra Modi nangchari det pen aphi det pia dangalong Uniform Civil Code ke pamanji aphan sai ding ponlo bangso Uniform Civil Code aputhak pachunlong lepura ke ongdong ahamphang asong pen ke danglok rachari asong atum pen kachisong asai padoponlo bonta ke damtang arkoni phai inkora troxy urmiarni Uttarakhand Chief Minister Puskar Singh Dhami ahin pen UCC mate Uniform Civil Code ke pachun mate implement ponsi ingpu ponlo bangso kangpu pen ajok det pialong ke chengsi Uniform Civil Code ke pachun a state aphur kimo along Uttarakhand amen chepeklang tu bangso Uniform Civil Code along aron ating doan abangki UCC mate Uniform Civil Code portal along pensi peklang ponpo bangso kangpu amay along CM Dhami kaningje pon ateng ke Uniform Civil Code laki isi aron kilang pon along isi along pen akaprek along kewana phansi mang pon bangso pen ajok det pia dang arlo kedo anta isi veta jakong kachilong pon ji phansi mang pon bangso ke pachun pena jok soarlo aja kong sitame chilong ponpo athe laso pena jok akahino asayamo lasonsi arta kijum hek osomar atuma phan pangri pangdon asai sitame khangpon unpo pi banghini ke thom enpo kachikak ahin sitame khangpo lapen ephongvet apor ahut inut apinso banghini soarlo pen pangri pangdon sitame khangponpo lapen anparta article 342 along kijong pon tangateng khaitin mate a tribe tin atum sitami methang ajakong kachido repji aphan raikom vekpu lasi Uniform Civil Code ahin pen abangke ajat adhorom aphanta ke khamke avela pen madu aphanta kijong pon avi pusi ningje pon National Desk Report, Karbi Anglong Live. Kidamtang arkoni phaing ko trucker ni East Karbi Anglong Labor Union atumta dipurong so pikapalo rong monjira mithang sa hemalong ingdeng truck sikebra truck kipleng India Republic Day ketalon abirta nangli.
Ada por phai sirke brachiti mapor East Karbi Anglong Labor Union amai phumanov kram sala pen kongchun bang bidor sing tok bia tumari ding pen si kecheng sia pharman India det pi alama introdun Karbi Anglong Labor Union atumta India adet pi alo si dolo bangso jok India angkang pi arat ning karong long pachiton dun si Republic Day talon dulu. Dear citizen friends, we perceive that Republic Day is the national festival of our country. On 26 January 1950, the Constitution of India became into effect. Dr. Bhimrao Ambedkar is the father of our Indian constitutions. Though we are the citizen of India, we have to perceive a very crucial point to be noticed that the foundation of our constitution is the democracy. Lapen Karbi Anglong alo jesemet angkan pen kirang kibi kichia sotum chongda chutilo adim doan nangkachirai piet ajok Karbi ri soijang atum ke Karbi Anglong pen angkan si chongda dam nang koklo lasi angkan pen kirang atuma phan koson si ke khang thejima lapen Karbi Anglong alo chongda chutilo joyki joywanji aphan labor union atum thek anason do anasai chipari ding pon bomlo puta manaf kramsa ningjepon Kemisen pen si ajada sai taklem pon pol si nili tumpan aron na ke thik video 1926 hala su nili tumpan harukre sirke bra inkora choken si aron na thik pilo la hala so teng bene tum labor union tum sita mechar jap thipo la si la su kachar jap thip je phansi nili tuma bangke pini ladak East Karbi Anglong sita me ke cheng si lo nili tum la East Karbi Anglong labor union pen ke deng dot Tasi ini tum ke bang jilang, Frang si tame un anpen dak East Karbi Anglong apang tang pon ji phansi ini tum makanang solo, lapen ini tum lebar tum ang tan pen ke bang dopik, lasi lahai phan ini tum kaci sep ji phan bangke, ini tum makanang sop, lasi lasu kapang tang ji bangke, ini tum un anpen bori ji polo, lapen ini tum la state pen guidelines ini tum non claim bom lo, lasi state pen ini tum registration lo, lasi labang so teng pen. Kaduk kabe Karbi Anglong arat atum si tame nili tum labor union la East Karbi Anglong pensi tame tuning riloje nili tum signboard kapang thegi phansi keduan tum hanta tuning rilo asini tum signboard ke laloje pene randa pen kuruni labang si kaduk kabe Karbi Anglong arat si tame chini no po athe nili tum ke claim thap gali lage nili nikan surhini ra inko ya nikan pensi West Karbi Anglong establish lo athe non ke eli tum ke district hini lo posi district bangke tum aman pinangko. News report Karbi Anglong live. Tang te pinia da babirta ke lapan si kang ton paniklo.